Ayan, ganito sir. Google Chrome kayo. IOBit Driver Booster. Ito. Tapos, X na lang yun. Ito download nyo. Dito downloads. Save. Ayun na, pupunta siya dito. Ayan naman yun. Close mo lang yun. Ayan. Install. Decline. Tapos, no thanks. Uncheck nyo to. Then, scan now. Okay. So, pag mga ganyan, then update now. Okay mo lang. Tapos, click mo to. Para automatic reboot. Yan, ganun lang. Hintayin mo lang siya matapos. Mag-i-install yan after. Tapos, sunod na step niya, install niya. Post mo na. Yan boss, installing na siya. So, hinintay mo lang matapos. Then, after nyan, so, ayan, tulad nyan, system install, cancel mo lang. Ayan. Ayan, nag-i-install na yan. Hintayin mo lang siya matapos, okay? Thank you.